Elsku börni mín, þrjú, út alla jarðir, er það ekki díkur helgina? Hvað er svona mikið að gerast? Er kannski verið að kaupa jólatri í Stokkólmi eða er verið að syngja tónleikum í Berlín eða Jóhannes að halda píónotónleik ekki stöður? Mætti ég býð símtal? Vinsamlegast. Þær fréttir eru helstar hérðan úr Árvogi, gamla presidrunni, að og Helgu Steinn. Nei, gamla prestur, fréttir úr gamla presidrunni og hinum Helga Steini, sem ég sestur í. Að mér dreyndi þessi reyðuna víst í morgunsárið. Það svo sem ekki nýtt. En svo ég fór nú bara fram á kontor og fékk mér kaffi klukkan 5 í morgun og fór að velta þessum draumum fyrir mér. Og sá að Hér var að ferðinni aðkallandi mál sem ég hefði ekkert sýnt alla mína tíð. Og það var nú tími til komið þá að gera eitthvað í málinu. Spurningin var eiginlega þessi. Ég hef best að segja þá líka að Ég lagði spurningu fyrir vin okkar Þorkel Sigurbjörnsson sem spyrði Álfeyju Erlu einu sinni hvort að hún var ekki örugglega fallegasta stúlka í Reykjavík og Álfeyju svaraði að bragði Þorkel minn, ég bara veit ekki, ég hef ekki séð þar allar. Þá var legið. En Ég laði spurningum fyrir Þorkel í lok heimildamyndar sem gerðum hann. Ég var alltaf að gera heimildamyndir um Íslands tónskóld og var eiginlega einu maður um Íslandi sem sindi því. Ég veit ekki um neitt annan. Ég held að þær hafa orðið 6, 7 eða 8 fyrir rest. Þór ekki fara með það. Það var einmitt þetta sem ég var að átta mig á í morgunsári. Sem sagt, ég hef ekki hýrt að segja frá því hvað ég hef haft fyrir stafni. Sem hefur raun og verið rauði þráðurinn í lífi mínu frá því að ég bara man eftir mér í tónu, þar segja. En spurningin til Þorkels var þessi, af hverju ertu alltaf að semja músík? Og Þorkel alltaf aldrei að fást til að svara þeirri spurningu. Samt þar á honum myndavél. Hún tifaði og glukk. Ég varð að spyrja hann aftur og aftur og þá komið fram á kvöld og komið myrkur og meðlega heiðu 5. Tekið hann afsíðis og slökkum um myndavílinu og ég segi Þorkell, ég verð að fá svarið við þessari spurningu. Annars getur ekki hægt lokið þessari kvikmynd um þig. Þá losnaði nú aðeins um málbein hans og hann sagði mér, svaraði mér off kamera, svo sagtir, Svo sagði ég, sestu nú aftur í sófan og ég legg þessi spurningu fyrir því hinsta sinn. Og hann setti sófan, kvikmyndavélin fór í gang, já. Og ég spyr, Þorkell, hvað veldur því að þú ert að semja músík alla ævi? Þá kom löng þögn. En svo segir hann loks ofur hæfverslega, Já,
maður vill náttúrulega skilja eitthvað eftir sig. Það nú ekki flóknar er það. Eða eitthvað í þá veru. Og mér dreymdi í nótt. Spurningu sem hljóða á þessa leið. Og ég vaknaði, fór hún á kontór, fekk mér kaffi og áttaði mig á því að ég hef aldrei svarað þessar spurningu. Af hverju ertu að þessu, Gummi? Ég hef aldrei lagt hann fyrir mig. Það er tími til komin. Maður er að nálgast sjötugt og sestur í helgan stein svo þeirnins gott að gera sér grein fyrir því hvað maður er að gera. Nú ætlum ég að skipta aðeins við gýr. Það kann að hljóma eins og útadúr, en er það ekki. Einu sinni var ég í bíltúr með tengdaföður mínum og fleira fólki. Í Grímsnesinu. Hann hétt Jón Ragnar Einarsson var einstakt ljúmenni. Ég hef þekkt hann alveg frá því ég var strákur að spila og málmdósir hérna fyrir handan stokk eins og segir í fyrstu Guðmarsögu. Og svo maður bæti því líka við sem annar útutúr að ég eignaði svona og hann í sumar og hann fékk nafni Ragnar. Ragnar Höge Jónsson, Jóns Emils, doktor Jóns og doktor Stóru, sem er í Svíþjóð. Og, já, við erum í bíltúr í Grímsnesi og þá segir, og já, förum þarna inn í Ljósafoss virkjun, þar var eitthvað sýning og Jón segir svona í forbíðfarten, Jón Ragnar, já, ég tók þátt í að byggja þessa stöð. Svo fór hann að útskýra það og ég hlustaði með galopinu eyrun. Og hérna er þetta og hérna er hitt og það var mikið vandast með þetta og steipað þetta, allt þetta úljóðsvatna var ekki rúta við okkur og hérna, það var að stífla það á meðan við vorum að gera þetta og hitt og þetta var mikil historía, tók marga mánuði að byggja þessa virkjun. En hún skipti náttúrulega sköpum fyrir þjóðina. Þarna kom öflug Ramos stöð virkjun og strengi lá yfir Hellisheiði, hvað aldrei skildi verið hafa, en hafa hann ekki verið að hugsa svoleiðis þá, að bara koma rafmagninu til Reykjavíku takk. Og þar var það svo sannarlega nýtt, rafmagnið. Nema þetta var Jón Ragnar Einarsson að svara spurningunni sem ég lagði fyrir Þorkel. Á hverju ertu alltaf að þessu Þorkel? Jón Ragnar var að svara spurningunni, af hverju er ég húsasmíðameistari og alltaf að smíða einhver stóri hísu út um allt land? Ha? Og ég er stoltur af þeim. Hann fór ekkit milli mála. Og þegar ekki var Reykjavík, þá gat að benda hitt og þetta í Reykjavík hús og þá bætti hann oft við. Já, ég tók nú þátt í að smíða þetta og hitt. Og ég áttaði mig á því að hann verið að segja mér lífstarf sitt. Hann var mjög stoltur af því.
Afsaki. En þá snýr mér aftur að draumnum og spurningunni sem stóð eftir í morgunsárið. Hvað hefur þú eiginlega verið að gera alla þína tíð, Guðmundur? Hvað skilur þú eftir þig? Njám. Ég var nú bara eiginlega kumsa. Þú kom svo flatt upp á mig. Fór svo inn í stofu, settist það niður og byrja að hugsa. Og hugsa og hugsa og hugsa og hugsa. Ég ætla að tína nokkar atriði upp sem getur réttlægt tilveru mína á Íslandi eða bara á jörðinni. Þetta stutta skeið sem að okkur útlutað. Sjá hvort að kemur okkar merkilegt út úr því. Kannski hef ég bara gert eitthvað að viti. Það fyrsta sem ég datt í hug, sem geti réttlægt tilveru mína, er það að ég kynntist manni í tónlistaskólanum sem hét Anton Schindler. Ef Anton Schindler hef ekki verið til, þá vissum við snöktum minna Ludwig van Beethoven eða ég þor ekki að nota neins stórir því við svona segja bara þekking okkar á Beethoven hún byggist eiginlega á Schindler. Hann var ritari Beethoven, segir mann rétt og svona annaðist hann á margan hátt ungu maður þá, hann ég held hann sem fættur aldamótu 1800, get ofin eitthvað 30 og var þó orðin hirtnalaus og þeir töluðust við með því að skrifa í litla handbækur sem að Beethoven skrifaði handbókina og síðanlega svara á honum. Þannig að ég við heil samtöl við Beethoven og Schindler var alltaf að reyna að draga upp úr honum að hver ertu að þessu eins og ég var að draga upp úr Þorkalli og er að reyna að draga upp úr mér Já, ég kynnti stólum í tónu ég verið svona 16-17 ára og áttaði mig strax á því að það væri engin Schindler á Íslandi að skrá sögu samtímatónlistar á Íslandi. Samt voru þessir menn sem að þá héldu upp í samtímatónlistalífinu langt fram eftir með seinni hluta aldarinnar voru þeir menn allt kennari mínir sem ég umgekkst dag eftir dag eftir dag. Svo ég tók mig nú bara til að því ég hélt dagbók eða dagbækur og ég fór að skrifa hjá mér svona ýmislegt sem hrökk upp úr Þorkalli við kennslustör í tónlistarsögu eða sem hrökk upp úr alla utan dagskrár í hljómbósfræðum eða hrökk upp úr hinn með þessum, Leifið Þórarinssyni. Og ég hef haldið áfram þessum Schindlerísku störfum til dæmis með því að taka viðtöl. Ég ætla nú bara að nefna það helsta sem ég man eftir. Ég var beðin að gera þátt íslenskt tónskáld í kringu 1980. Ég var heimeitt vetur þá að leggja grunninn að
doktorsritgerðinni minni. Og það nú að dunda við það í mörg ár, samhliða öllum mögulegum öðrum störfum, bæði hérlendis og erlendis. En svona, ég tók því verkefni og ég man ekki hvað tónskáld var fyrst, sem ég hafði beðið með fjallum, nema að ég kem til tónlistarstjóra, Þorsteins Sannuðssonar, því ég búið með fyrsta verkefni og legg fjóra spólur á borði hjá honum. Klukkutíma, fjóra klukkutíma, segi, jæja, það fyrsti skamti búin. Og þá segi Þorsteinn, alveg ösku, illur eins og góðu siglfyrringur gerir, Guðmundur er stóðum brjálaður. Ætla þessu til að ég útarpi þessu. Já, mér svo ég allavega að reyna það. Og hann gerir það og fyrsti þátt og fyrir lofti á sunnudegi klukkan eitt að þetta var náttúrulega alveg algjör nýmæli og viti menn Þorsteinn Hannarsson vorum með hrósaði bak og fyrir í útvarpsráði eftir helgin og svo þetta hafa nú verið eitthvað skemmtilegt og spennandi og upplýsandi og í því hvaða hvað og eftir það kvartaði Þorsteinn ekki frekar en ég hélt áfram að heldur kvatti mig. Ég held áfram að búa til svona langlókur einstaka tónskáld. Fjóra klukkutíma per mann. Og þættirnir urðu held ég allt 32 klukkutímar. Og ef maður deilir með fjórum í það, þá það 8 tónskáld sem fengu þessa meðhöndlun. Og þá leið mér nú bara alveg svo Schindler. Sveimer þá. Það var annar. Ég áttaði mig á því fljótt og ég var enn í tónum því ég áttaði mig á því að tónverk yrði ekki til nema falast yrði eftir þeim. Til dæmis ef þið hættinni sennan aldrei saman neitt annað en dansmúsík ef Ester hans ég hefði ekki ráðið hann. Og beðanum að semja óperur og symfóníur og guðum að vita hvað. Það þarf alltaf einhver að falast eftir. Af því að maður lifir ekki af því að semja symfóníur. Það verður einhverur að tilbúin að greiða hann minnstakosti dagpeninga. Svo ég fór að panta tónverk, eins og vitlaus maður. Strax rúmlega tvítugur. Ég var ekki fyrir kom til Ameríku 23 ára en ég pantaði eða falaðist eftir tónverki frá Þorkalli og frumflutti það í Ameríku. Það var TDM frumflutti Ísmann þegar fyrir 60 barnakór tvær hörpur. Og textin var eftir Sigurbjörn Einarsson. Ég held að minni það verið þýing á latneska texta til dæfum. Og svo vildi ég meira og pantaði Music for Pampsandi eftir Þorkel. Auðvitað var Þorkel ekkert að launa við þetta, hann gerði þetta bara því að hann var vissum að hann fengi flutning. Þá voru hans laun. Að verkið skildi vera flutt. Og svona hélt ég áfram og hef haldið áfram. Alla ævi og ég veit ekki hvað þessi verkið orðið mörg sem ég hef falast eftir frumflutt og hljóðritað. Þau skipta tugum, einhverstara á bílunni 50 til 100. Og þá spyr ég sjálf á mig, þetta eins og að byggja virkjun í Grímsnesi? Ég ætli það ekki. Hveti og ung tónskáld til að segja músík, það lítur að vera. Maður getur verið stoltur að því. Þriðalagi þá, það var ég fyrsti maðurinn til að
til að gera heimildamyndir íslensk tónskáld fyrir sjónvarpið. Og ég man að fyrstu þættirnir voru bara svart hvítir. Og það var klukktíma þáttur þar sem komu, þar sem ég hafði viðtöl við eitthvað 7-8 tónskáld. Og svo komu fleiri svona þættir alveg fram til ja 1994 ef ekki lengur ég held að það var þá var klukktíma þáttur fyrsti þáttur var líka klukktími hinir þáttir nú voru hálftími Mjög Nordal Þorkell Sigurbjörnsson alla heimi og ég flæktist allar heimsins jarðir til að fá hljómsveitir til þess að hljóðrita tóndæmi fyrir þessa þætti því að symfónían mátti ekki vera að því eða kostaði svo mikið, ég veit ekki vil ekki tala það og vil ekki segja neitt ljótt symfónían, búin að gera nóg af því í bili en þarna var ég aftur sindlir þarna var ég að safna heimildum síðan því meðan ég var tónlistarstjóri þá tók ég ný viðtöl og þá við yngri tónskálda aðra kynslu á tónskálda klukkutíma viðtöl allt þetta efni geymt á einu stað þessi hljóðritu tónverk frumflutu hljóðritu tónverk, þessi sjónvarpsþættir, þessir útvarpsþættir, þetta eru hillumetrar sem að Schindler litli lét búa til eða bjó til íslenska samtímatónlist á síðar hluta 20. aldar fram að þá 21. Þetta svona Búrfellsvirkjun. Ég get bara verið stoltur að því. Hvað gerir ég meira? Ég fór ekki svo til útlanda að handtaska mín hefði ekki geyma eitt eða tvö eða þrjú íslensk tónverk sem voru uppáhaldi hjá mér. Og Mér tókst yfirleitt alltaf að tróða fyrir ekki orðbræð eða semja en það skulum við segja, að diplomatísku máli, að það yrði eitt íslensk verk á tónleikum frá Ameríku til Kína. Svo ég var svona eins konar tónlistasendera. Og stundum tók ég svona verk eins og Adagio fyrir hörpu, flautu, píanó og strengjasveit og notaði það sem aukalag ef á som óvirðulega má orði komast og kynnti það þá undan sem verk eftir Jón Nordal, Íslands tónskáld, par excellence og alltaf var mikið klappað fyrir því og öðrun svona perlum sem að ég hafði í fartaskinu. Farteskinu, ætlaði að segja. Nú ég orðin þreyttur að þessari upptalningu. En ég verð að halda fram. Svo skrifaði ég endalausa greinar í Morgunblaðið frá 1973. Íslenska tónlist, íslenska tónlistamenn og svo framvegis. Það eru alltaf vel geymdar í öðru safni og eru komnar á, eru hérna,
eru komnar í tölvutækt form, greinarnar. Það eru frá 73, segjum bara 75, þegar auðvitað er 25, 35, það er svona 35-40 ára skrifum í mokkan. Og ég gat skrifað þessa greinar hvar sem ég var, í flugvélum, í útlöndum, heima. Og svo var neitt. Þetta var svona sindlegar aktivitet. Svo þetta nú á við eina litla virkjun ekstraðar á Vestfjörðu, með það ekki. Svo get ég montað með öðru. Sem var nú bara heljað mikið átak. Ég fyrsti innfætti Íslendingurinn sem ekki bara reyndi að lifa af hljómsveitastjórn og stjórna hljómsveitum um allan heim. Heldur tóksta og mér sé að var með doktorsprófi faginu. Það ger mig hreinlega að fyrsta hljómsveitastjóra Íslands sem er borin og barn fættu hér. Hann er fættu 1931. Það var ekki auðvelt. Það var ekkert auðvelt. Það var svona eins og að byggja Búrfellsvirkjun eða taka þátt í því. Og maður er ennþá þreyttur Eftir það, ég raun með veru, þetta reyndi mikið á mann af því að maður var upptekið með önnu störf samlega, maður var náttúrulega líða, afla fjár. Sem betur fer, þá hef ég ekki taldið þessu á lofti, mér er bara aldrei dottið í hug, fyrir en mér dreymdi þennan undarlega draum í nótt. En ég þá búin að því og þá ekki allt upp talið. Og ég held ég get bara verið sæmilega hress með mitt lífstarf og get því sagt það sama og virkilt minn og mentor, Þorkell Sigurbjörnsson, sagði í viðtalinu sem ég átti við hann í heimildamyndinni um hann í blá endan þegar hann sagði maður vill nú skilja eitthvað eftir sig hittur hann að mál að þessi sindlerisku tilþrif mín ef að svo virðulega má orðið komast þau hafa ekki komið út á bók en þau eru öll á söfnum ef þau hefur komið út á bók þá væri átti að fara á bókasafn og bara flétta þeim upp og lesa það En svo er ekki að móti kemur hitt. Að ef að nú tónlistafræðinga framtíðarnar ætla að skrifa eitthvað gáulegt tónskáldskap á Íslandi frá 1960, skulle við segja, til dagsins í dag, setni hluta 20. aldar, Þá komast þeir ekki hjá því að klofa yfir allt þetta efni sem ég verið að safna saman á þessum söfnum sem ég hef nefnt. Bara komast ekki hjá því. Það eru bara ekki aðrar heimildar að ræða en mjög fáar.
Og svo var annað í því að ef þetta væri þættir eða efniviður sem einhver amatör hefði sett saman sem hefði ekki innsýn í tónlist og því séði doktorspróf, þá væri þetta allt annar handlegur. Þetta efni allt saman. Ég hafði bakgrunnin og þekkinguna til að skrifa og tala við tónskáldin okkar. En svo jafningja og gat gengið skrokkaðum þannig lagað og gerði það stundum. Ég á nokkura klukkutíma spjall við alla heimi sem var síðasta viðtalið hans sem var tekið varað honum að dó. Ég gerði mig grein fyrir því og ég náði honum í ham þar sem hann lét allt fjúka og blaðamaðurinn eins og ég kallaði mig skráði þetta allt samviskusamlega inn á segulband. Það verður ekki skrifuð bók alla heimi nema klofa yfir það margara klukkutíma samtal. Á 21. öld er óskum fallegt að gefa út bækur. En sannleikurinn er sá að mest af heimildarefni nútímans geymist af böndum eða er raftæku formi. Og allur þessu sindlerismi minn, hann er geymdur á raftæku formi. Og svoleiðis plötur brotna ekki. Og verða spilar þó síðar verði. Svo nú skilja akkur mig dreymdi svona einkennlega í nótt. Það var einhver að kvarta undan því að ég væri að fela mig. Ég væri felum. Ég þyrst að koma út úr skápnum. Já, nú er ég komin út úr skápnum. Og þá vitið þið það. Tónlistar, fræðingar, framtíðarunar, hvað ég hef verið að gera og hvert ég geti leitað ef þið viljið vita eitthvað meira íslensku tónskáldin á síðari hluta 20. aldar. Ég er með hillumetra af efni í söfnum á Íslandi, útvarpshúsinu, morgunblaðinu, hérna heima í Árvogi, alveg hillumetrarnir af upptökum og viðtölum og öllum mögulegu og svo í Þjóðskjalasafninu. Og já, við skulum bara segja að ég hafi tekið þátt í rafvæðingu Íslands. Það svolítið gott. Það held ég láta þessum rafmagnaða mónólog lokið. Takk fyrir mig.
Thank you.